Salom senina ras turang, jumpa kita mulihi i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda. Tek kami, kam pe mejuah-juah kerina, simpar pasu-pasu Tuhan. Ope denga siorati Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Mesikel kal kami, o Tuhan, ngorati KataNdu, tapi kami selaku manusia dem alu kekoten. Pengarapen kami, Tuhan si mpegegehi kami alu penjembah KesahNdu si Badia, gelah KataNdu tuhu-tuhu jadi pengarapen si nggeluh man kami. Reh kami bas Kristus, haleluya. Amin. Si jadi ogenta i bas paksa enda, e me isuratken i bas 1 Korinti, bindu 15, ayat 51 seh 57 alu tema kemenangen arah Kristus, bagenda katana. Perdiatekenlah, kuturiken sada rahasia man bandu. Labo pagi kerina kita mate, tapi kerina pagi kita iobah. I bas sada detik, i bas sengkemirep mata, asum terbegi sora terompet si perpudina. Sabap asum ersora terompet e, kalak si enggo mate ipekeke i bas tempa si la ermasap-masap. Janah i bas paksa si e iobah me kita. Sabap si ermasap-masap janah si banci mate arus makeken si la ermasap-masap ras si la banci mate. Dage, kenca si ermasap-masap dingen si banci mate e enggo makeken si la banci ermasap-masap dingen si la banci mate, maka seh me si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Kematen enggo itelen, kemenangen enggo seh. O kematen, i ja kemenangenndu? O kematen, i ja bisandu? Bisa kematen e me dosa, janah dosa ergegeh erkiteken undang-undang. Tapi bujur ninta man Dibata si mereken kemenangen man banta arah Tuhanta Jesus Kristus. Seh jenda ogenta. Senina ras turang i bas keleng ate Tuhan, ise kin kita la mbiar mate? Secara umum, kerina kal manusia mbiar nge mate. Engkai maka mbiar? Erkiteken lenga jelas man banta uga nge kecibalna nandangi kalak si enggo mate. Jadi, i bas bahan perpulungen jabu-jabunta sekalenda, si dat sada pergegeh, si tuhuna kematen kalak si tek i bas Tuhan, la man kebiarenken. I bas liturgi penguburen kalak Kristen, e tetap isingetken, maka nina, ketuahen kalak si mate i bas Tuhan. Enggo adi ketuahen nge ma labo kebiaren. Erkiteken si e me, rikutken 1 Korinti bindu 15 enda, si tuhuna mulai ayat 1 enda enggo tangkas man banta. Jadi gelah kari reh tangkasna man banta, Banci masing-masing kita ngoge ibenaken i bas ayat 1 seh ayat 58. Perpulungen i bas keleng ate Tuhan. I bas ayat 51 ngerana Paulus man perpulungen Korinti. Reh nina, "Perdiatekenlah." Kata iperdiateken e enggo mejelimet, metenget, kritis, ula meros. Sabap adi kita labo kal kritis, labo kal fokus megiken Kata Dibata, e banci kai pe labo sidat. Perdiatekenlah, enda penting. Labo enda main-main. Perdiatekenlah. Kuturiken sada rahasia man bandu. Sada misteri, ya. Sada rahasia, e me rahasia kebenaran-kebenaran Kata Dibata i bas masa-masa si enggo lewat, i bas padan si ndekah. Tapi genduari ibukaken, ya, ibukaken Kristus man banta kerina. Banci kari ogendu sebagai perbandingan kerna si enda i bas Roma 11 ayat 25. E rahasia. Kai kin rahasia? Si ndube labo iangka kalak, tapi genduari enggo ipetangkas man banta. E me, labo pagi kerina kita mate. Ya. Tapi kerina pagi kita iobah. Rikutken kai si ialami Paulus ras penggejapenna, ya, berkomunikasi ras Dibata. Janah enda ndube kerina irahasiaken man kalak si adi, tapi rahasia ndai genduari ipetangkas man Paulus ras man banta kerina. E me, labo pagi kerina kita mate. Enda nurikenca makana i bas kerehen Yesus Kristus si peduakaliken pepagi, i bas akhir jaman, i bas jaman parousia. Ya, tentu doni enda bagi si genduari, lit aktivitas, lit kegeluhen, lit kalak ku juma, lit kalak ku kantor, lit penerbangen, erbage-bage aktivitas manusia. Jadi, adi paksa si pagi reh Yesus Kristus si peduakaliken, maka nina, kalak si nggeluh denga i bas doni enda, ya, enda la mate, tapi iubah. Ya, tapi iubah. Enda gelah tangkas man banta. Balah adi genduari reh Yesus Kristus i bas kerehenNa si peduakaliken, kalak si mate ipekeke mulihken, ya, jenari ilakoken penghakiman terakhir, e makana kita si nggeluh denga bas paksa enda la mate, tapi hanya iubahken, itransformasi, ya, iubahken. Gelah kita banci makeken kula si la ermasap-masap. Endam sada hal rahasia si nai lenga bo seh man kalak si adi, tapi genduari isehken man banta. E si pertama. Si peduaken, Uga nge dekahna waktuna, ya, kalak si mate ipekeke mulihken, kita si nggeluh iubahken, piga jam nge, piga wari nge, bage me kira-kira. Reh ndai i bas ayat 52 nina, waktuna kentisik. Ya. Hitung detik. I bas sada detik. Detik, ya. I bas sengkemirep mata ngenca. Berarti teren asangken kilap. Menggambarken bagem dahsyatna kuasa Dibata i bas mengubahken kita lako ndatken kegeluhen si mbaru, ya. I bas sada detik, i bas sengkemirep mata, asum terbegi sora terompet si perpudina. Tet, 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 tet. Nah, bage me kira-kira. Sabap asum ersora terompet e, kalak si enggo mate, ya, si mate nai nari, si mate bulan si lewat, si mate, pokokna si enggo mate. Bage me kira-kira. Kalak si enggo mate leben asangken kita, ipekeke i bas tempa si la ermasap-masap. Janah i bas paksa si e iobah me kita. Ertina, subuk kalak si enggo mate nai nari, bage pe kita si nggeluh denga, asum reh pagi Tuhan si peduakaliken, kenca ersora terompet ndai. I je terjadi me transformasi, terjadi me kegeluhen si mbaru man anak-anak Tuhan si nggeluh rikutken peratenNa. Si mate pe ipekeke, kita pe iubahken, apai pe kita la irugiken. Hanya perbaliben ka ia nggeluh, langa reh Tuhan, mate ia leben. Kita si nggeluh denga la ka mate. Artina, apai pe kita enda la irugiken, seri pengalonta i bas kegeluhen si mbaru. Seri pengalonta. Si peduaken, si peteluken. Engkai makana kita arus, ya, ipegeluh mulihi si enggo mate, iubahken? Engkai maka enda arus ilakoken Dibata? I bas ayat 53 nina, sabap si ermasap-masap, ya, e me kulanta enda, darehta enda, janah si banci mate arus, ya. Lit je kata arus, arus makeken si la ermasap-masap ras si la banci mate. E makana kita si enggo mate ipegeluh mulihi, kita si nggeluh denga iubahken, gelah kita si makeken, ya, kegeluhen si ermasap-masap, si banci mate, arus makeken, ya, si la ermasap-masap ras si la banci mate. Arus. Arus e la erkiteken gejala alamiah, ntah erkiteken konsekuensi logis, lang, tapi si enda erkiteken, ya, erkiteken Dibata si ngaturkenca, erkiteken perkuah ate Tuhan, erkiteken anugerah si iberekenNa man banta i bas kegeluhen si mbaru, erkiteken litna kebangkiten kekeken si mbaru. Jadi, arus e erkiteken perkuah ate Tuhan. Segelah si ermasap-masap ndai, si banci mate ndai, igancihken, ya, alu makeken si la ermasap-masap ras si la banci mate. Adi bagem akapndu pagi kecibalta, ma lanai bo mbiar kita mate. Arusna bage. Sabap bicara mbiar pe kita mate, mate kang. La min ndai, ya, adi mbiar kita mate, la ka mate-mate, ntah gua ka. Mbiar pe kita mate, mate nge. Hai genduari, kita anak-anak Tuhan enggo siangkai rahasia enda. Uga pagi perpateta, uga pagi kerehen Tuhan peduakaliken man kalak si nggeluh denga. Ternyata si mate ipekeke, si nggeluh denga iubahken, janah kita makeken si la ermasap-masap ras si la banci mate. Berarti lit denga kepeken kegeluhen umputen si jauh lebih baik, si jauh lebih indah, penuh kekekalen i bas masa-masa si reh. Adi bage, ma lanai bo kita oratna mbiar ngalaken kematen. I bas ngapuli e pe, enggo tetap ukur keluarga si tading. Terus ia berjuang. Umputina kegeluhenna. Lebih semangat ka, gelah aku gia pagi adi mate ka. Rikutken ketuahen kalak si mate i bas Tuhan. Aku pagi pe banci ka jumpa i bas ingan si badia si enggo ipesikap Tuhan. Bagi turikenna i bas Injil Johanes. Ya, kata Yesus, "Aku lawes lebe, lako pesikap ingan man bandu. Kenca pagi ingan e enggo sikap, reh ka Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je ka kam pe, ras kita serumahen." Enda nina Yesus. Ertina, lanai bo kita mbiar ngalaken kematen i bas masa-masa mendatang. E maka si peempatken, i bas ayat 54 nina, "Dage kenca si ermasap-masap dingen si banci mate e enggo makeken si la banci ermasap-masap dingen si la banci mate, maka seh me si tersurat i bas Pustaka Si Badia." Jadi, kenca kecibalta enggo makeken si la banci ermasap-masap, si la banci mate, seh me kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia nina, "Kematen enggo itelen." Kematen enggo itelen. Kemenangen enggo seh. Berarti kematen e lanai banci naluken kita. Sabap kemenangen enggo seh. I bas kai kemenangen enggo seh? I bas kita makeken si la banci ermasap-masap dingen si la banci mate. E ertina kemenangen enggo seh man banta. Aminna ge genduari lenga e terjadi, tapi bagem kecibalna, bagem gambarenna. Ras enda pasti terjadi, tinggal menunggu waktu. Proses sedang berjalan. Ndigan la sieteh, e Dibata nca metehsa. Si penting ersikap. Ersikap kita i bas kerina paksa. Gelah katawari pe reh, sab nina kerenku bagi pinangko, e ma labo sieteh e. Tapi si penting ersikap kita kerina. Sab enggo tangkas man banta rahasia enda, Adi enggo sipakeken, ya, si la ermasap-masap ras si la banci mate, ertina kematen e enggo itelen ras kemenangen enggo seh. E maka si pelimaken nina, "O kematen, i ja kemenangenndu? O kematen, i ja bisandu?" Kematen enggo itelen. I ja dage bisana? Adi serangga ntah kacip gelang, e me hantu bisana. Apai ka lebah ntah tawon, ie nderngit banci bana jelma mate. Biasa nge jelma kena seren lebah ntah tawon mate. Em hebatna bisana ndai. Bage pe kacip gelang, adi kena bisana kin kita nderngit nari. Bage pe bisa kematen. Tapi genduari adi enggom ia itelen, kai nari banci banna? Artina, genduari enda kematen man anak-anak Tuhan lanai man kebiarenken erkiteken bisana enggo itelen. Genduari tinggal menunggu waktu man banta. Adi si enda pagi kerina terjadi, reh pagi sora terompet ndai, e jadi man banta. Kita imenangken. Ya. Sab enggo seh kemenangen man banta. Si erbanca kita mbiar e me bisa kematen. Kidekah enda ngkuasai kita. Tapi genduari rahasia enda enggo tangkas man banta. Maka kematen enggo itelen, bisana pe lanai bo lit. Lanai banci nakiti kita. E makana sikataken bujur man Dibata, erkiteken perkuah ateNa, bisa kematen lanai banci nggege man banta. Si penemken, bisa kematen e me dosa, ya. Dosa. Perban dosa me si terjadi i peken Pardis, maka manusia mate. Janah dosa ergegeh erkiteken undang-undang. Sabana larangen, ula bagenda, ula bagenda, ula bagenda. Justru kalak si ngelakoken undang-undang nggeluh i bas dosa. Bagem nai maka manusia kedungenna iukum Tuhan. Erkiteken undang-undang, la ia ngasup ngelakokenca, sabap biak daging ngerajai ia. Tapi bujur ninta man Dibata, si mereken kemenangen man banta arah Tuhanta Yesus Kristus. Ya. Ia enggo nusur ku doni kematen. I bas pengakun kinitekenta e ituriken, maka Jesus nusur ku doni kematen, janah kematen e enggo italukenNa, tupung Ia keke i bas si mate nari. Em si njamini kita. Si ngatakenca ndai, "Aku lawes leben pesikap ingan man bandu." Ia si enggo naluken kematen, si enggo keke i bas si mate nari. "Aku lawes lebe lako pesikap ingan man bandu, jenari pepagi reh ka Aku mabai kam." Dage, puji Tuhan, kita imenangken erkiteken Kristus. Kristus e me Tuhan si ngkuasai karinana. Ope Ia nangkih ku Surga, katakenNa i bas Matius 28 nina, "Maka kerina kuasa subuk i Surga, bage pe i doni, ntah doni kai gia gelarna, enggo ibereken man bangku," nina Kristus. Alu bage, lanai perlu kita mbiar i bas ngalaken kematen. Sabna adi mate pe kita, mate i bas Tuhan. Janah i bas Roma 14 ayat 7 seh 8 enda ipetangkas man banta, nina bagenda, Roma 14 ayat 7 seh 8 nina, "Sekalak pe kita enda labo nggeluh guna dirinta saja. Sekalak pe kita enda labo mate guna dirinta saja. Adi nggeluh kita, kita nggeluh guna Tuhan. Janah adi mate kita, kita mate guna Tuhan. Dage, nggeluh ntah mate gia kita, sikerajangen Tuhan kap kita." E makana, adi enggo gia kita mate pepagi, ula kita ragu, bage pe temanta si enggo mate leben, ula kita ragu. Ia tetap sikerajangen Tuhan. I ja ia, Tuhan si metehsa. Saja yang jelas, adi reh pagi Tuhan si pedua kaliken, ia pe ipekeke ras kita, kita iubahken, e maka sipakeken pepagi, si la ermasap-masap dingen si la banci mate. E makana, i bas nehken pengapul e pe, ula kita ragu. Sabap Tuhan enggo njamini. Kalak si mate i bas Tuhan, bagi sekalak penjahat si arah kemuhen Tuhan Yesus tupung ia ipakuken kai nina, "Inget pagi aku, o Yesus, adi Kam jadi Raja." Kata Yesus, "Genduari pe ras kita i Pardis." Artina, ingan e enggo ibahan Tuhan Jesus, ingan sementara. Jem kerina kalak si mate, janah pepagi. Adi reh ia pedua kaliken, ipekekeina kalak si mate ndai, kita iubahken, janah kemenangen man banta enggo seh erkiteken kematen enggo itelen, janah bisa kematen pe si erbanci kita mate, lanai bo lit erkiteken darah Yesus enggo nggancihkenca, janah Dibata enggo nehken padan man banta, padan kegeluhen si la erkeri-kerin. Terpuji Tuhan, ras kita ertoto. Bujur Bapa, arah persengetNdu reh tetapna ukur kami, aminna gia kami mate, tapi kemenangen jadi man kami. Reh kami bas Kristus, haleluya. Amin.